Beda banget nih puasa hari ini nih. Kemarin ada apa gangguannya? Segala si Yono lah datang. Aduh, aduh. Tiap hari ada apa gangguannya? Ini puasa yang ini nih gue bingung nih. Hawanya gue pengen gebukin orang baik, pengen mukul orang gua hawanya nih. Ya ilah. Si bongek lah gua apa tuh? Nge! Wah, gue bantuin gebukin punan dia. Lah gua apa lu nge orang gila? Punan lu gebukin. Baru gue jok, sekalian latih fisik gua. Gua satu gebuk. Ngurubuin himpunan. Iya. Pakai kampak ya pakai tangan. Terserah lu. Ya namanya juga latihan fisik. Ngapain lu? Nge. Kayaknya hari ini puasa gua beda nge awalnya. Gua pengen gebukin orang lagi nge. Ayo. Gua pengen mukulin orang lagi tuh. Ayo. Betulan nih. Gua pengen pukul-pukul nih hari ini nih. Ayo. Yuk, jalan yuk. Ayo, jadi. Kita kita pukulin nih. Kita Ayo, gebukin lah. siapa be? Iya. Gulung. Makasih ya, Mbak. Capek gue lah. Diajak muter-muter dulu mulu. Puasa baru seminggu udah dua kali ke pasar. Kemarin baju, sekarang sepatu. Mau nomor, Aduh, baik. mau nomornya gede banget, 43 lagi. Ayo. Aduh, lihat dong postur badannya. Iya sih emang. Ah, elah. Tapi Udah lo udah nggak usah belanja lagi ya. Tapi masih ada yang kurang, Mbak. Apa itu? Nih, bedak, lipstick, tuh. Terus Hah? apa maskara? Eh, namanya wadon. Iyalah. Udah apa gampang lo pakai terigu aja, pokolin aja muka lo dah. Udah. Nanti aja itu mah belakangan. Di bawah udah burus dah. Pusing gua mah dah. Yuk. Apa? Puasa nih. Kemarin kelihatan lemes banget lo. Bikin semangat yuk. Tuh ada beduk tuh. Gua bang kita lu. Badan amat jadi berdua juga yang apa? Bisa Orang lo. lucu tuh jer, sama dua kita. Ya, kita cobain deh dulu lah. Bila kon kalau bisa lo ayo. Ayo jadi dah kalau itu, mentah lah. Reggae black ya. Reggae black baik. Oh itu nih gampang kan. Reggae black. Ayo jadi dah, kalau gitu. Ntar datang bukan nih. Ntar ke si itu pada bocah pada nyamperin, coba kalau denger apa pada nyamperin dah, coba dah. Ayo. Ini mentang-mentang bulan puasa ya ini pada sepi banget ini pada kemana? Semangat biar keluar keringet kita. Ya, ayo, jangan ayo, cedok ayo. bae, ayo. Ayo, satu, dua, tiga. Enak juga. Iya. Tiga. Nyantai aja. Iya. Tadi deh ya. Iya. Tadi kalau denger pada datang bocah. Datang pasti. Kalau pada denger mah. Serem banget ya tenggorokan gua. Lagi gua jok. Puasa lo. Gua minumnya ada. Eh, tanggung dikit lagi maghrib. Mau jadi apa lu? Jangan gua gebukin lo. Mas Iya, mana lo? Bang. Lewat dong. Oh, enggak. Buruan. Enak kan fotonya ya? Boleh ya? Nah, sekarang yuk. Tahu. Jok, jangan nyari gara-gara tuh. Ini sepeda warga ini. Udah gua banyak nih. Pakai hilangnya awas dulu. Iya, bener sih. Udah gua itu. Ya lu ada gak? Buset, lu buatnya itu gue. Ye. Ayo. Aduh, nge, awas lu berat banget, nge. Iya, baru timbang awak gua doang. Enggak, lah, jangan Wah, lu mau aku mau mancing nih. Tuh. bilang deh lu. Kalau mau sama gua, Nah, gue. Yuk. kebanyakan dosa lu. Mau main dosa, awak itu bawa berat banget. Yo, kalau makan tuh yang halal. Ah, nge. Ada suara begitu ya? Iya. Ada bocah main begitu dong. Sama Jok. Set, si Sana yuk. Jelo. Sana yuk. Yuk, sana yuk. Nabung ya. Hei. Lucu kamu lupa nih kayaknya. Iya. Main beduk dari tadi kita berdua doang nih. Yuk. Nah, si Job ini, Job, nih, sini lu. Kurang personil nih, Dok, buruan. Cepetan. Dari tadi gua main beduk berdua doang nih, temennya. Iya. Kurang rame kalau berdua mah tuh. Ayo temenin. Apa ini gua Noh, noh, seselen nungguin tuh. bocah. Waduh. Ayo, Nge. Nge sini, Nge. Lama banget Berapa bocah. tuh? Udah tenang deh tuh. Lu depan no. Dong jawabin lu. Nge. Bisa lu, Nge. Buset, gampang. Iya. Oh iya. Kalau pukulannya sih boleh pukulannya nih kayak ini, antep nih. Ya. Bisa kalau nih lo. Ayo jadi. Enggak, jaga gampangan ya. Brek, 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 Ya. brek. Yo. Bagaimana? Bisa ora? Ayo, Bisa gua mah. ikutin. Dari sini beda. Iya. Gampang lu tinggal ikutin ntar. Iya dah, ayo. Oke dah, ayo, yuk, Oke. break yuk. Oke. Oke, yuk. Gitu. Ayo. Ayo. Yuk. Yuk, Jop. Oh, dia kagak ada. Kesele gue ngikutin lu. Woi, gua masih ya? Ih, berat tuh. Bukan kelas gue ini mah. Lu ngaco tabuhannya. Udah gue ngaso. Aku bisa lo. Gua puasa. Gua ngerinya emosi. Emosi ngerinya. Bilang aja lu harus Udah, bisa tolong, sini Ben nonton dong. Mas harus dong. Parah. Mending kita baik lah berdua. Iya, enak ya? Iya. Lagu doang si Bonge. Udah personil kita. Siapa kita Jalan, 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 ayo, jalan. Boleh. Jalan. Sini deh. Lu pindah sana. Ini mah gede kaubean gua. Lu sana nah. Kalau pengen gua timpangin ya. Udah ya. Ini kaubean gua. Gua ngadepnya gua salah gua mah. Ayo lah, pantau. Tuh, Gua ngadepnya. Kurang kompak itu Gak apa-apa jalannya. ya. Ayo main. Udah pokoknya gitu baik kata dia lah. Yuk. Agak sejajar. Gak apa-apa. Jadi main eneng. Baiklah kalau begitu. Siap, Bro. Siap. Awas nih aduk nih. Gua ayo. Bismillah dia. Ayo, Jop. Stop, stop. Ada anak gua datang. Mengapa? Mengapa? Ah, ada gangguan. Hah? Lu bilang tadi nomor 43, sekarang kegedean lu gimana sih ya? Betawi, Mas. Dia apa nih? Dia apa nih? Lu ganggu gua aja deh. Sepatu kegedean. Repotin bapak Ada aja lu. basarin ya. Kalau boleh bawa senang lo. Gue banget lo. Eh, Hati-hati. weh. Jaro. Lu terusin orang ini. Hah? Terusin orang. Lu terusin aja. Main bertiga lagi, Bang. Eh, gimana sih? Eh, tidak. Oh, Eh, iya. celaka lah. Udah, ayo terusin lah. Belum tiga lah. Oke, ayo jadi lah. Ya. Gua sini, gua sini. Oke, lu bagus. Iya, lu bagus. Iya. Woi, Cepetan. Sini. Sini. Oh, iya dong. Iya. Satu, dua, tiga.